Aglalading iti ti pamilya kan ti Baguio Media Kalpasan. Ti pupusay ti dua a photographers idi malam ti Biyernes. May palagip at dinalapos ti napaggas nga ayos ti danum. Ti nagluganan da nga SUV kabiyatan a balbalisuan dati Karayan ijay Tabu Dalupirip Itogon. Ada update ni Audrey Villena. Dagiti na Maris namnon biyag kan makapatangal angas a marka ti ladawan nga iti naminsan kat naala baban iti lente ti kamera. Dayta ti imbati a pakalaglagipan dagiti photographers a Daniel Ongchanco kan Rodolfo Ompongtan. Mabalin a pimusaydan ngam agingga nga adda dagiti aladawan maipalagip ti dedikasyon da iti trabaho kan pamilyada. Idi Biyernes nakalaat ti organisasyon ti media iti lokalidad kan ti pamilyada giti nasa nga individual. Kalpasanan na ipadamag at dinalapos sinapigsa a paggas ti Karayan, tinagluganan da nga SUV kabayatan ti panagdalyasad da ijay Tabu Dalupirip Itogon. Iti report ti pulisya, 1:20 ti malam idi Biyernes a napasamak ti insidente. Ngam na ipadamag laang kadagiti otoridad idi a group 3:30 ti malam. Iti investigasyon ti Benguet Provincial Police Office naggapu ti grupo iti Tabu wenno Damaso Cumiles Elementary School anang isengkat iti sponsorship activity. Ngam iti panagsublida iti syudad kalat a pimigsa ti puggas ti danom iti Karayan anang itunda iti panakayanod kan panakabaliktad ti lugan. Naudian na sarakan nga awanan biyag ni Neil Clark Ongchanco iti Karayan. Agtawon da ito iti 30 kan empleyado iti Baguio City Public Information Office. Pimusay matlaang ni Rodolfo Ompongtan, kalpasan na itaray iti pagagasan. Agtawon iti 6 kan residente ti Baguio City. Nitan ti driver ti SUV, kaduwada ti 5 pasahero a pakairamana ni Ongchanco, Ren Muñoz, Eliza Consul, Conrado Rotor, kan Randy Benigno. Initial investigation is dumami nga raw po yung tubig, no? Because that is the normal practice ng being a dam na if they are to generate yung yung current is nagbabawas sila ng tubig actually, no? To generate or to make the turbine functional, no? And siguro nagkataon na nung nandun sila sa ilog, yung ating mga visitors is natsambahan nung agos ng tubig na malakas. Sigun iti Itogon Municipal Disaster Risk Reduction Office, awan ti kalsada wenno rangtay nga agturong iti lugar malaksid iti footbridge. Awan ti kalsada ijay, talagang ijay Karayan ti pagnaan. Adda ti kalsada ngam naputod, so hanggang nga mabalin nga agbalasiw. Ngam dijay, adda gamin ti construction nga maararamid nga flood control. So nga magmag na ti equipment, tin-wheeler, so nagarami dati pagnaanda. Inayo na pay nga adati na ipaulog nga schedule ti panagpalubos ti Binga Dam iti danom. Ngam iti kanito ang normal ti sasaadan ti panawan, saanen amang ipagpablak iti warning ti Binga Dam. Malaksid no adati bagyo. Nakipagriknaman ni Christine Caliag, school head ti Damaso Cumiles Elementary School, nga iso ti beneficiaryo dagiti photographers. Iti Facebook post na, kinuna ni Christine ang mangidaton da iti kararag ken naan na isuporta kadagiti 5 a nakalasat ken kadagiti nabati a biktima dagiti pimusay. Kabayatan na sigun kini Joanne Ongchanco, asawa ni Neil, na singpet ken naayat ti lakay na. Imbinglay na pay asakbay ti aldaw ti trahedya, agkakadwada nga agpapamilya tapno agatendar ken rambakan ti panagturpos ti anak da iti kinder. Nanginayang lang ako kasi tawag dito, magaling kasi siya mag-chess. Tapos yung anak ko gusto niyang matuto. Kaso yun, hindi na niya matuturuan. Kiddaw ita ni Joanne ti panakaarami ti kalsada sa J. Tabu Dalupirip, tapno saanen ang maulit tip na pasamak ka Danil. Mas maganda sana kung baka maisipan nilang lagyan na lang yun ng tulay para yung mga sasakyan hindi na kailangang dumaan sa ilog. Bantayan mat ita ti Itogon MDRRMO ti panagsarungkar dagiti umili iti nasaw a Karayan, ita a Semana Santa tapno maliklikan ti insidente ken panakapukaw ti biag. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.